Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mapiya kapipita rkano manga bangsa mi, manga lolot, manga ginawai. Aya discuss tano imanto na paano ko matupad ang mga pangarap mo sa buhay. Paano ka yumaman? Ano man i kapakalaka i perak? Nothing impossible. Kna ba problema. O pnggalbka ngka, malo di nga pnggalbka na impossible. So, ano ang daan patungo sa pagyaman? Yan ang pausapan natin. Antonaa i pnggalbkn ka a kasabapan ka sa makalaka i perak? Mabala ka so manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pagosarn sii ko agama. Kna ba tamok a para ko baya a ginawa. Tamok a para ko maosar sii ko agama, makapnay haji ka, makapag-umrah ka, makabgay ka sa zakat, yun ang ibig sabihin. Kasi ang pera hindi mo ginamit sa hajj and umrah or zakat, wala yan, hindi pera yun. Apoy ang tawag doon. Oriyan oto, pagari ko, babay akn ko Islam, na tandaan mo, al-imanu huwa nisfun najah. So paratiyaya sa kapakatamok ka na sa gintas ko kapakaapas. Ibarat, gusto ko na yumaman. Maabot ko ang pangarap. Na nisfun najah. Kagiya tiyago ka sa pamikiran ka, kailangan na makalaka i perak. Begitu. O kabaya ka makalaka i perak, na nisfun najah iman. Sa gintas na paratiyayaan ka, pd ka ko manga taw a omiyog so Allah, na pmbgay sa zakat, di mnay haji oman ragon, ptbang sii ko walo a sinif. Lagid o kabgay sa zakat, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina wa fir riqab wal gharimina wabnus sabil wa mu'allafati qulubuhum. Mataan a so zakat na ibgay sii ko manga kapos palad, miskin, katamtaman ang buhay niya. Amilin, so di mankat sii ko aya maana niyan na zakat. Riqab, giyangkoto aya maana niyan na kaparadika sa oripn. Makambabayadan, makakalang sa lalan. Playam so poso iyan sii ko agama Islam. Na andamanaya i kapd ka ko manga taw a pmbgay roo, kna ba ska i pd sangkoto a walo a sinip. Ka marasay so kaoyagoyag igira sii ka maapd ko walo a sinip, ba ka bo pmbgi. Malinaw po, kapatid. So aya kailangan na, aya prinsipyo ngka na kailangan na 5 years ngayon ako ay isang magbigay ng zakat sa mga taong walo a sinip. Giyoto i kailangan na palagi sa poso ka. Kasi tig iyan a, al-imanu huwa nisfun najah. So kaparatiyayaan ka sa mataan a may darating ng panahon ako ay magbigay ng zakat sa mga taong kapos palad, dahil sa pinaniniwalaan mo na kalahati po na nakuha mo sa itong successful. Wa nisfuhu, na yung kalahati, ibarat 50% a miyakowa ngka on. Kagiya piyaratiyaya ngka, mbgay ka sa zakat. Piyaratiyaya ngka, pnay haji ka. So samanto na 50% na miyakowa ngka dn oto. Na o toloy-toloy ka, na wa nisfuhu al-amalu. Na so sagabagi oman, 50% on na trabaho, action. Pag inaksyonan mo yon, 100% mangyayari sa buhay mo na magkaroon ka ng pera, magkaroon ka ng salapi, tapos ibibigay mo sa mga taong kapos palad, sa katamtaman ng buhay, sa mga amil, sa mga taong sinasayang puso nila sa relihiyon Islam, sa mga taong may mga bayadan. Yun, makatolong ka po doon, kapatid. Na sabap sa tiyarima ka oto, na ano ang daan patungo sa pera? Kasi ang pera, hindi po yun ang goal natin, pera eh. Kasi ang pera, transaksyon po yun. Pag magaling ka makipag-transact ka sa pera, doon po papasok ang pera. Pag tamad ka, ay wala na. So, tandaan mo itong lima na hadlang sa pagpundar ng yaman. Ito ang lima a kerengkan iyan sa kapakaperak ka. Lagi mo tatandaan itong lima na hadlang sa pagpundar sa pangarap mo sa buhay, kapatid. Una-una po, ano yon? Katamaran. Pag ikaw isang taong tamad, wala kang pangarap. Maniwala ka sa akin. Lahat ng mga tamad ay sila ay mahilig sa, ano yon, zakawat. Sila ay mahilig sa ayuda. Kasi mga tamad yun eh. Ang katamaran ay kapatid ng kagutuman. Ang kasipagan ay kapatid ng kayamanan. Tingnan mo, bakit yung mga Chinese ay may mga pera sila? Kasi ang prinsipyo nila sa kanilang pamilya, sa anak, sa pamangkin, hindi po sila bibigyan ng pera. Para hindi sila makapag-abusado. Sabi naman ng mga Intsik, huwag pakainin ng taong tamad. Kasi pag pinapakain mo ang taong tamad, magiging tamad siya. YouTube ko so, lagid dn o sa kadaklan tano a Mranaw, na ino, o, kergenan so isa ka pamilya. Aya bo di sosokat na so ama ago so ina. Na so manga wata na pakalakon sa igaan. Na manga wata ko, ay importante na mapipiya ginawa niyo na asar a pkakan ako na pkakan kano. Mali iyan. Tanto nga piyakatiya so wata aka, na giyoto a kiyapakatiya nga sii ko wata aka na inidolog ka sa kahirapan. Ka kagiya so wata na bata pa siya sinasanay mo, dapat sanayin mo siya maghanap buhay. So wata, na kailangan na, sa giyoto a kawata iron na, playam ka sa masgit, malayam ka sa masgit, na pagwiten ka sa padian, na di nga pakatiran sa ka sa giyangkoto a manga taw, di nga pakandagang sa silopin, di nga pakapangawida sa giyangkoto a manga karga sa padian. Gaino oto na pkhalayam, masasanay ang bata. Na pag lumaki ang bata, nasanay maghanap buhay, yun ang simula niya pinagkabata siya. Laman, giyoto i waran o manga Intsik, manga Chinese. Na, kagiya amal. Okay. Malinaw po yun. Oriyan iyan na piyaratiyaya ngka, na pnggalbkn ka. Wa nisfuhu najah. Na antonaa i paganay pn on? Tadhakkar daiman. Lagi mo tatandaan. Ito ang tandaan mo. At-tawakkulu ala Allahi azza wa jalla. Bilang ikaw ay Muslim, na dapat bago mong isagawa ang pinaniniwalaan mo na ikaw ay isang darating ng panahon na kumikita ng pera o salapi o kayamanan, magtiwala ka kay Lord. Lord, ikaw naman ang aking Panginoon. Lord, ikaw naman ang magbigay sa akin ng biyaya. O Lord, biyayaan mo ako sa daming biyaya, Lord. Di ba, Lord, na Allah Rabbul Alamin. Yun lang, ibig, kna ba si Jesus i tinitokoy doon? Ya Allah, bgi ako ngka sa rizki a halal. Ya Allah, baloy ako ngka oripn ka a rizkian ka sa halal ka. An akn maosar ko ikasosoat ka. Ka antonaa i kidi ka sangkaya lawas akn. Bago na ilalangag sa langit, na pgapoga ko. A di ako makimbang ka, na pgilangan ang sa oras. Giyoto i kailangan, kapatid, tawakkul ala Allah, matiwala ka kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito na i pitharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tig iyan a, "Fattawakkulu ala Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa bidayatun najah fi amalin." So kapangimbnar ka ko Allah, kasarig ka ko Allah, na giyanan i paganay a kapakaapas ko galbk. Kowa mo. Para mawala ka sa katamaran. Katamaran ang unang hadlang sa pagpundar sa pera, pagpundar sa yaman, pagpundar sa pangarap, tamad. Pangalawa, tandaan mo, matakotin. Kailangan huwag kang tao matakot. Kailangan ikaw ay isang madiskarte. Ino oto so wata, na pngndaon ko kawata iron ka para marunong siya magdiskarte. Kasi ang pera nasa bulsa ng mga tao. Na kung hindi ka madiskarte, paano ka kumita ng pera sa mga tao yun eh? Diskarte talaga yan, kapatid. Hindi po, "Ayaw ko na, napakatakot naman sila." Bakit ka natatakot sa kanila? Tao sila, tao ka rin. Ang kailangan mo, paano ka kumita ng pera? So, madiskarte ka sa tao. So, kailangan Marunong ka makipag-transact sa lahat ng tao na nakikita mo yun. Yun ang ibig sabihin niya. Pangatlo po na hadlang sa pagpundar ng yaman ay, ano, negative, ayaw makinig sa mga sinasabi. Di ba, ibarat, di ka po makinig. Positive mind, positive action, positive result. Negative mind, negative action, negative result. Ang pagyaman ng tao ay nagsimula sa kaniyang mindset. Simula sa giyangkaya otak, kagiya tig iyan a, imanu nisfun najah, wal amalu nisfun najah. Di ba? Ang pagyaman ng tao ay nagsimula sa kaniyang utak. Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, fahijratuhu ilallahi wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu imra'atun, ay, wa man kanat lidunya aw imra'atun yankihuha, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Sabi ng Rasul, ang mga gawa ay nakabatay sa layunin ng tao. Ang tao ay gagantimpalaan sa kaniyang layunin. Sino man maghijra para kay Allah subhanahu wa ta'ala at akanin kay Prophet Muhammad, nakapaghijra para kay Allah. Sino man maghijra para sa mundo ito at yung babae pang makapag-asawa, ibibigay ng Allah sa kanya. So, kailangan natin always positive ang utak pagyaman. Kasi pag ikaw ay positive sa pagyaman, maniwala ka, ibibigay ni Allah sa'yo, kapatid. Ibibigay ni Lord sa'yo kasi si Lord ay mabait. Nasa kanya ang hawak. Di ba? Kailangan positive. Hindi mo kasalanan, hindi natin kasalanan kung tayo ay pinanganak ng mahirap. Pero kasalanan natin kung tayo ay mamamatay ng mahirap. Kung pwede sana, hiram ko sa inyo aking mata, hihiramin ko sa inyo para makita niyo aking nakita. Pero impossible mangyari. So, ang ibig sabihin, tandaan mo itong dalawang successful. Sa 100%, iman, paniniwala sa ikaw ang yayaman. Pangalawa, trabahuin mo, huwag kang umasa sa ibang tao kung hindi galing sa sarili mo na unang trabaho ay tiwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pang-apat ng hadlang sa pagpundar ng yaman ay bad habit. Kailangan na huwag kang tao masamang ugali. Kasi pag ikaw ay masamang ugali, bad habit yan. Pag bad habit ka, wala. Marata kay ongar. Di ka mapiya i kapakindodolona sii ko manga taw. Ka aya bo kabaya na ska i noni na so pd ka na kna o ba noni. Kailangan na o kabaya ka makala ka i pirak, na aya matatago ko otak ka, nago so ipagandar o rogo ka, na langowan a pkhailay ngka a taw na kabaya ka na kaogopan ka sa kakawasa iran. Ka isa bo i matago ko poso ka a kasiibang ka ko pd ka, na miyada ka dn sa giyangkoto a pangarap. Angkaino oto? Na kagiya ko pn ka pkhasiibi. Na siyempre, manosiya ka pkhasiibangan, na di kasiibi rka ko pd ka na mimbaloy ka na maridoay na ba giyoto bo. Ilangowan a di nga iperoa na pkhasiibang ka on. Na di ka pkhasiibi rka sangkoto a di nga iperoa, potol na ang pangarap. So, kailangan, bilang ikaw ay isa o may pangarap sa buhay, kailangan ang puso mo ay lahat ng nakikita mong tao, mula sa anak mo, sa asawa mo, sa kapatid mo, sa pamangkin mo, sa komunidad mo, na aya matatago ko otak ka na kailangan na mabait ka ng tao sa kanila, kahit masama sila sa'yo. Kasi po, may pangarap ka. Yung nakita mo, hindi nila nakita. Yun ang turo ng Islam, di ba? Antonaa i sabap a so Mranaw na di pakatamo ka anda dn i kowan na minirampay sa, go pn siran korporasyon, lamang da miyakapasa korporasyon a Mranaw. Kagiya aya maona kiran na kakowa, ka akra. Giyoto i maona. Aya maona ko Mranaw na personal interest na. Basta a personal interest a maona rka na wala ka ng pangarap sa buhay. Ka da ba nga iperoa. Ka aya kailangan sa tao a may pangarap na lahat ng nakikita niyang tao ay dapat tulungan niya. Paano yumaman, paano matulungin, para po kung tinulungan mo ang tao, tutulungan ka rin. Yun ang mga taong negosyante. Yan ang prinsipyo na lahat ng mga bilyonaryo sa mundo, Muslim o Kristiyano. Na, bakit sila yumaman, ang tao mahirap? Kasi yung limang hadlang, yun ang pamamaraan ng mahirap ng tao, di ba? Hindi umalis sa itong pinaliwanag natin. Ang mga bilyonaryo ay nasa kanila, tinutulungan nila ang mga tao para yumaman, yayaman sila. Kasi sa business, sa negosyo, sa pangarap ay kailangan magtulong-tulungan kayo. Walang iwanan. Yan ang ibig sabihin, kapatid. Ka so galbk a piyamagogopaan na magiging successful, kapatid. Okay. Na aya ikalima a kailangan na o ba nga masipat na arrogant, takabor. Ka go poon ka mbaloy a taw a takabor, aya bo kapiya niyan na o di mambantobantog, a pkibto rka si honorable, o di na si Bai Alabi, na go poon ka di mibto. Na di ka mapansin sa giyangkoto a kalilimod, na mimaratabat ka, hindi ka yayaman. Kasi hindi anan pamamaraan ng tao na kailangan na kahit saan ka papakumbaba. Kna ba kailangan i mapori ka sa giyangkoto a kalilimod. Kna ba giyoto i siyongan sa giyangkoto a kalilimod a iporo ka sa langit. Di. Aya kailangan na yung nasa iyo paano po mi-share sa mga tao. Di ba? Na go poon ka takabor, na anda di rka kabato kapodi sa giyangkoto a darpa na lominiyo ka. Ka tig iyan oto na giyangkai a manga taw a di tayran kanenengan sa giyangkai a kalilimod. Na giyangkoto a style a lagid oto a di ka kanenengan na da miperoa ka. Na go poon da miperoa ka, na wala ang pangarap mo sa buhay. So, tandaan mo, kapatid, itong lima, hadlang sa pagpundar ng yaman, katamaran, katakutan, negatibo, bad habit, arrogant. So, okay? So, ito naman ang dapat. Una-una po, pag gusto mo makala so pirak ka, na tawakkal ala Allah. Magtiwala ka kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bidayatun najah fil amal ka. Giyoto i pagampaganay a lalan ko galebek a psiraka nga sii ko Allah. Antonaa i katharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu." Sadn sa taw a sirakan ko Allah, na enough den a tikayan ka o Allah sii ko kaoyagoyag ka. Tikayan ka o Allahu Ta'ala ko di nga kapaningkaoyagen. Tikayan ka o Allahu Ta'ala ko kaoyagoyag ka. Tikayan ka o Allahu Ta'ala ko karargni rka. Na sabap sa mananarig ka ko Allah, na palaya ka den kaprotekta sa giyangkoto a manga problema sii ko doniya. Ka matatago sa giyangkoto a poso ka a so niyat ka na mapiya. Aya di ngka kapanamok, aya di ngka kapaningkaoyagen, na soasoat ka ko Allah, ko oriyan o kapakatamok ka, na successful ka. O ba nga saya niya giyangkaya sadn sa okit, penggalebek sa gobyerno, katiraan, antonaa i mala a agency a kadnan, kano makakowa sa maana niyan, na kowan. Kowan. O di na mindegadagang mambo, na miriba den sebenar. O di na piloba iyan a giyangkaya biglang a negosyo ka panakpan. Na apiya pen maimbol bekasan ka makala ka i pirak sa panakpan, na makala ka i pirak sa maana niyan na piribaan, na makala ka pen i pirak sa piyaman ko sa gobyerno na da den a ba oto kipantag a tamok ka, palaya den oto apoy a ipirinsar ka sii sa hari kiyamat. Na ba giyoto pagari ko i kababayaan ka i so doniya na sandali lang tayo sa giyangkaya doniya. Pira di kaoyagoyag sii ko doniya. Ogaid na aya kapenamok tano, na mapiya so niyat tano, ka tito ko miyakapiyapiya i gedam so taw a aden a pirak iyan. Ka makikinanglan o manga taw. Na apiya pman i kala ka i pirak, na amay ka di ka okitan a kodali sa sowang i rong ka, na di na kipantag a giyangkoto a pirak. Kagiya so pirak na inotimo a ka an maosar ko patot a pagosaran on. Mbegay ka sa zakat, ibarat iyan a da 1 milyon ka. Na pira di zakat o 1 milyon? A rubu'ul ushr na 25,000. Na began ka giyangkoto a zakat ka, kati ino nga tatago a peketotong iyan so tamok. Di ba? Giyoto, magari. Aya kapenamok ka na haram, na bega ka na kaoto, "Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allah." Aya kowa nga na giyangkoto a hadith. Sa taw a di niyan kapanamok na haram, ka di niyan mapakapesenggiya so riba, ago so aya maana niyan na kena ba riba. Aya di niyan kapanamok na pemanekaw sa gobyerno. Na, o di, na aya maana niyan, kapenamok iyan na di indegan sa manga panakpan. Na sandali lang iyan, saglit lang iyan, na mawawala iyan kapatid. Keda ka sa gobyerno, na so miyatamok ka on na di reka pekanggay a gona, keda ka da a baraka niyan, so tamok a piribaan ka na kedaan sa kipantag, ka da a ba niyan bali, na so mambo so, aya maana niyan na miyatamok ka sa panakpan na sanggala, na aya tig on o Allahu Ta'ala sa baraka, na apiya maito na so tamok a galing sa pinaghirapan at galing sa halal, dapat doon po tayo, kapatid. Kasi so pera, daan patungo sa paraiso. So pirak a halal na lalan ka oto ko kisold ka sii ko aya maana niyan na sorga. Na so pirak a miyakowa sa haram na lalan ka oto ko kisold ka sii ko naraka jahannam. Na kalakan ka so Allah, ka so doniya na di tano ron ketay. Na aya final a destination tano na so alongan a maori. Aya di tano discuss-en na so kailangan na oman i isa na makatamok sa halal. Na asar a paratiyayaan iyo angkaya di ngka kano teroon na 5 years imanto na palaya kano den maipera. Kasi nabago ang pananaw niyo sa mundo. Paganay ron na so sabagi on, 50% na, kailangan, gusto ko yumaman, yayaman na ako. Kasi sabi ni Sheikh Harun, yayaman ako daw. So, di mo sisiyo nga. Pangalawa po, amal. Trabahuin mo. Pag tinrabaho mo, 100%, 5 years, ikaw ay isang babaeng milyonaryo na katulad ni Khadijatul Kubra, asawa ni Prophet Muhammad, na mayaman siya dahil sa siya ay negosyanteng babae. Ka da a ba kamilyonaryo a ba di negosyante. Ikaw naman ang lalaki, ang ginagaya mo ay si Uthman ibn Affan radiyallahu anhu bilang isang mayaman sa mga sahaba, mangyayari pa rin yan. O si Abdurrahman ibn Auf. Kailangan pokusan mo, hindi ko tatantanan sa natira sa buhay ko bilang ako isang babae kung hindi gagayaan ko si Khadijatul Kubra na asawa ni Prophet Muhammad na bilang isa siyang mayaman ng babae na kaniyang kayamanan ay ginastos sa landas ng Allah. Kung ikaw naman ang lalaki, hindi ko tatantanan kung hindi ako magiging katulad ni Abdurrahman ibn Auf bilang isang siyang kawasa sa mga sahaba ni Prophet Muhammad. Mangyayari yan, 5 years, maniwala ka sa akin. Ikaw ay isang may pera na makatulong sa kapwa at ikaw rin ang magbigay ng zakawat every month, every years, nasa Makkah, nag-hajj, ma-enjoy mo ang sarili mo, pati yung mga pamilya mo. Pero pag hindi mo ito pinakinggan, walang resulta ang buhay. So, tatlo po yung kapatid. Mindset, attitude, disiplina sa sarili. Pag binago mo ang mindset mo, na sasabihin mo, "Hindi ko tatantanan kung hindi ako makapera," nisfun najah. Ibig sabihin, kalahati sa successful. Pangalawa, attitude. Ano ibig sabihin attitude? Magbago yung amal, trabahuin mo. Anong pangatlo? Disiplina sa sarili. Yun, ano eh. Una-una po, pag sinunod mo ang salita ni Allah, wala. Ibarat yan na, "Wa man yatawakkal alallahi fahuwa hasbuh." Pangalawa, "Wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun." Kayo, mga Muslim, na mga babae, may lalaki, magtiwala kayo kay Allah na yayaman kayo sa katulad yung mga tao na nagtiwala sa Kanya. Yun ang ibig sabihin niya. Gusto ko yumaman ng halal. Basta may tiwala kay Lord, ibibigay ni Lord sa'yo. Kasi siya ay humahawak sang lahat. "Nahnu narzuqukum." Sabi ng Allah, "Kami po ay nagbigay sa inyo ng biyaya." Basta ang importante, magdadasal ka sa five times a day. "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alayha." Iutos mo sa pamilya mo yung pagdarasal sa limang beses sa isang araw. Hindi kami naghumingi sa iyo ng biyaya. Kami po ay magbigay sa inyo ng biyaya. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. O ito ba? "Law annakum tawakkaltum alallahi haqqa tawakkulihi larazaqakum." Tandaan mo itong hadith. Kung kayo ay magtiwala ka kay Allah sa tunay na tiwala, bibiyayaan kayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, bgan kano o Allahu Ta'ala sa perak, sa lagid o kapmbgi o Allah ko papanok a miyapita na miyangabalaga, na miyagabi na maosog, na o mambo pangabalaga ka, mloloba sa perak, na magabi na miyakasokat ka sa minominos na 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Pawana, makasambayang ka sa subuh, na taman sa lohor na psambayang ka, na lohor pman, na asar, na asar na magrib, makasambayang ka sa magrib na uli. Odi na taman bo sa asar, na ploloba ka sa perak, na tabiya bo sa kabaya o Allah. Simula mahirap. Pag binuksan ng Allah sa'yo, simple lang ang perang hanapin. Transaksyon lang at tiwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. O, pero, o di nga galebek ka, wala. Paman o di nga galebek ka, kabadla lang ag sa langit. Na da ba resulta o kaoyagoyag ka. O ginawa, pinggalebek ka. Anda den ko ni kiyapita iyan na so dowa kataw a malaikat o Allah na ipemangni niyan so taw a di isosokat a di mamamegay. Aya kowan ka oto. So mambo so di isosokat a di pemamegay, na peligtoan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mano oto, kailangan na bago ka magsimula, sesad ka kadaan. Ka angka maped sa giyangkoto a, anda ini ba na ipemangni o malaikat sii ko kapitapita. Na makasambayang ka sa subuh, na o babay ka, na anda ka song. Ibarat na song ka sa palengke. Ka ron matatago so perak na pag-study ngka, anda man i kaped ka sa giyangkai a pakaikot niyan a giyangkai a perak sa padian. Na masowa ka, takbo ka. Da nga masowa, paganada ngka. Paulit, paulit, ulit, ulit. Iti kaoyagoyag. Na, qala al-Imam Abu Hatim ar-Razi, rahimahullah, "Hadha hadithun aslu fit tawakkuli annahu ay tawakkulu min a'dhami allati yastajlibu biha ar-rizq." So a tig iyan, so kasirakan ko Allah na isa nan a kasabapan sa kapekala a rizki. Papano yon? Kapatid, a giyangkoto a kapekala a giyangkoto a rizki sii ko aya maana niyan a manga taw. Na paganay ron, a tig iyan a, aya kapakala kay tamok, na makasowa ka ndagadagang. Ka so kandagadagang na san so kapakatamok. Na antonaa i okit a kandagadagang? Fayajibu an takuna harisan alayhi kama tahrisu ala nafsika. Kailangan na so manga taw a customer ka na kababayaan ka iran. Di ba? Wana, langowan a taw, ino tita kailangan, opama bo a bad habit, antonaa i dagangan ka a kailangan a ikwento ngka ko manga taw a mapamasa iran. Ka o da, na tiyaniman iyan a kapangowa sa pirak, olog langit. Kailangan na adn a kapag-study-an ka a ikwento ngka sii ko manga taw. Da'uhum. Pakiilayin ka sii ko manga taw so dagangan ka, ka priskiyan ka o Allah, na priskiyan skaniyan mambo o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya opama ko permer ka, na margn so kapermer. Na o pag-empleyado ka, na so kapag-empleyado na kinsinas, o di na, anda ini ba na kowan, kataposan. Na so kandagadagang, na cash. Mindagadagang ka imanto, magabi na maipalit ang pinaghirapan mo. Giyoto i magaan a kakekowaan ka sii ko aya maana niyan na kowan. Ibarat iyan na so manga bai. Na so manga bai, na mahilig kayo sa giyanan a manga make-up, endo make-up da mono. Ibarat na giyanan a manga bedak, manga pipiya a bedak, di ba ganon? O. Na sabap sa giyanan i kalilid a pagosar o manga bai, na pangilay ka sa mapiya a oman osar o bai na pekataitaid on. Di ba? Na giyoto a kapekataitaid iyan on, na da a ba on side effect, da a ba niyan chemical. Na giyoto i odoken ka sii ko manga taw. Ida ani kati so miyamakapiyapiya a, parang food supplement ito a miyakapiyapiya a dagangan. Na opama sa kasi, na garanti aken reka sa da den a ba niyan di ngka pisa so boka aka. Kena ba ini palang pangritokin. Kagiya ta pangritokin na kailangan na maintenance ka. Na go pon mada so maintenance ka na pangakikibi a lawas ka. Na giyangkoto a manga food supplement, odi na manga herbal, a manga pipiya, na kena ba kabinasa so lawas. Di ba ganon? Na giyoto i kowan ka, peloloba ka sa matoon ka a manga pipiya i kambal sa manga product. Na matoon ka so mapiya i kambal sa manga product, a hindi ka na mahihiya sa manga tao, iyo lang ang ikwento mo sa kanila. So dapat yun ang hanapin mo, kapatid. Ganon din. Ibarat iyan mambo na mahilig ka sa luto-luto. Na pikiran nga man, aya bo kailangan ka ko salongan na 2,000, na miyasimple-simple. Ito di miyasimple-simple. Mbaal ka sa 100 timan a patir a miyakapiyapiya i taam. Di ba? 100 timan a patir. 100 timan a mineral. Parang ganon. Na giyangkoto a 100 timan a patir na o mapesang ka na kiyasanggibo ngka ka adn a sawati ka oman i isa. Na giyangkoto a mineral, kinowa ngka a 6 lad na mapesang ka sawati ago lima, adn a labi sawati ka on. So miyasimple-simple. Mipoon ka kapipita, na inipelibet ka sa giyangkaya maana niyan na manga ginawai ngka, apiya di ka kapapantagi a darpa, na miyaobos ka sa, aya pipikiran ka na sii sa giyangkaya kowan na 300 a kailangan na maosap akn sii ko mabasa a alongan a kapesang ko sa giyangkaya patir. Na da pen maoto a alongan na miyaobos ka giyangkoto a maana niyan na dagangan ka. Di sa manoto na so 2,000 na miyakowa ngka den piyapiya. Na andi tomoro a giyangkoto a lomalang a kesa langit. A penayaw ka sa olog o langit a di ka pa, yompa, pa, yompa, pa, yompa, inodo. Andi tomo. Assalamualaikum, Ali, pwede ho ba ilatag mo sa amin ng dalil ng pagkasunnah ng tutob? Hindi usapan natin tutob, iba naman yun. Mamaya na lang yung tutob. Usapan natin paano ka yumaman tapos hindi ka makinig sa pakiyaman para makapagbigay ka ng zakat. Yun ang usapan natin. Pakinggan mo muna ito kasi dito tayo sa paano kumita ka ng pera para makapagbigay ka ng zakat. Yun lang, para makapag-hajj ka. Mamaya na lang yung tutob. Kasi tutob yan, hindi yan, ano ba yung tutob? Walang, ang tutob, depende yan sa tradisyon. Ang mga Muslim nagtututob, ang mga Kristiyano nagtututob, ang mga Hudyo nagtututob sila. Hindi po yan palatandaan ng Muslim, yung tutob. Ang palatandaan ng Muslim, na totoong Muslim, pag nakita mo, sabi niya, "Assalamualaikum." "Alaikumussalam." Ah, Muslim pala yan. Kasi ang tutob, may nagtutob na mga Kristiyano, may nagtutob na mga, ano ba, mga Hudyo, yung mga Buddhist, na pare-parehas tayo. Hindi mo palatandaan na paano siya malaman Muslim? Sabi, "Assalamu alaikum." Pag sabi niya, "Wa alaikum," Muslim siya. Pag sinabi niya na, "Jesus," sabi mo, "Ah, Christian to." Yun, okay naman. So, yun lang ang usapan natin po. Okay. Malinaw? Kapatid Doron Monte. Giyoto i kailangan ka, pagari ko, babaya akn sii ko Islam. O, tonaa i ikadowa, aftakhir bi mihnatika al-bay. Kailangan na ipagmamalaki mo bilang ikaw ay negosyanteng lalaki o negosyanteng babae. Huwag ka mahiya. Kasi ang problema sa atin, mahiyain. Sabi na, "Oh, miyakapiya so alim, kapadagang. Miyakapiya so professional, kapadagang." Di ba giyanan i problema tano a masa? Da dn a lagid iyan a miyakapiyapiya a bantogan ka na negosyante ka a mama, negosyante ka a babay. Giyanan i pinaka number one a bantogan ka a di anan ka-expire. Kna ba lagid o, anda ini ba na, kurso ngka, komino ka sa abogado. Ibarat miya-abogado ka, miya-engineer ka, miya-doktor ka, na o di ka pnegosyo ko abogado ka, ka minggalbk ka sa gobyerno, na ka-expire. Ka maka-retire ka sa gobyerno, na kiyaadn sa kipantag a giyangkoto a skill ka. Ogaid na o negosyante ka, na abogado ka pn, na engineer ka pn, na alim ka pn, o, na da expire o kapnegosyo. Da dn a ba niyan ka-expire. Kagiya so kapagnegosyo na serbisyo sa kapwa, kapangogop sii ko manga taw. Na aya discuss tano na di man i kapakalakay pirak. Ka angka pkaogop ko kapagingd na go so kapagagama. Ka igira da a pirak ka, ka na igira na di tetabangaan, na sii ka maapd ko mararata ginawa na igira pn ako na di ka nggogoragorao, ka kagiya tinanto na ini a kagiya da a pirak ka na di ko kananangan sa giyangkaya ingd. Al-malu silahul mu'min. So tamok na giyanan i gomaan o miyaratiyaya. Kailangan man igira adn a miyaadn a problema. Aw ba niyo na ba ka kagiya na manga langan i pirak. Na ibid kano iran na miyasokar tano. Sktano man da manga pirak iyan, manga miskin. Na sabar tano. Ka sabar bo sii ko kapagintaw ngka. Giyoto i tagin. Aftakhir bi mihnatikal bay. Kailangan na ipamamalaki mo a bilang ikaw isang negosyante. Ka kagiya aya rka na serbisyo sa kapwa. Giyoto i kailangan ka sii ko manga taw. Miyakowa nga giyangkoto a katharo o Allah, "Anta bai'u alayka mutakhassisun fil mubay'at. Aftakhir bi mihnatika, fal bay'u qad ahallallahu al bay'." Kagiya so Allahu Ta'ala na hiyalal iyan so kandagadagang. Ilay ka miyakapiyapiya ka so Allahu Ta'ala i miyantog sii ko manga padagang. Na aya hiyaram iyan na so kapriba. Hiyaram rka o Allah so kapriba. Na, giyoto manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka kagiya aya target tano na di man i kapakabgay tano sa zakat. A pkaogop ka ko manga taw a karargnan. Antonaa i tomo na ka ska i pmangni sa zakat. Na amay ka inibgay zakat, na o di ka on kabgi na mararata ka sa ginawa. Tonaa oto i inipamgay a lima pirak a da ko niyan on bgi, ba ko niyan kalilipati, giyoto i mapiya. Igira ko na ino tadi, makapmbgay sa pirak, ka awid a akal, ka di ka tokidan a giyangkoto a pd, na miyabaloy ka niyan bd na kowa, kowa ka niyan a radawan. Mamantid na mamagay na di tano pagpd. Na giyoto i mapiya, angkoto a mala ki rata ginawa. So, kailangan pagari ko na, aya kapagintaw na di ka sarisaw na sariga sa ginawa. Na baloy angka a ginawa ngka a negosyanteng lalaki, negosyanteng babay. Ka para magaan a kapakakowa ngka sa pirak. Kna o ba aya habol na pirak. So tig i Robert Kiyosaki, "Work to learn, don't work for money." Magtrabaho ka para matoto, o huwag ka magtrabaho para sa pera. Di ba ganiyan? So sabi naman ni Jack Ma, alam mo ng utak ng Pinoy? Ang utak ng Pinoy parang utak ng unggoy. Itong umalis tayo sa utak ng unggoy. Ang tinutukoy doon ni Jack Ma, yung businessman at empleyado. Kasi, ang unggoy, bigyan mo ng saging, agad kinuha niya. Di ba ganyan? Pag bigyan ng pera ang unggoy, ayaw niya. Kasi hindi na lang alam ng value ng pera. Hindi niya alam ang pera, pwede bumili ng maraming saging. So, ganun din. Ang utak ng Pinoy, trabaho. Sa sweldo. Pag sinabi mo, "O, sige, magtrabaho ka sa akin. Magkano yung sweldo?" 30,000. Ang saya-saya, masaya. "May 30,000 ako." Okay. Di ba? Pag sinabi mo, "Magtrabaho ka sa akin, kikita ka ng milyon." Ayaw, kasi hindi ano ang kaniyang utak. Hindi matatanggap ang kaniyang utak kasi utak ng Pinoy purong trabaho. Ayaw niyang maghanap buhay. Ayaw niyang magnegosyo. Yun. Na walang yumaman kung hindi negosyante, kapatid. Hindi ibig sabihin na negosyo na tabi, "Hindi naman ako makapagnegosyo kasi wala na akong pera, puhunan." Yun ang mga mali. Di ba? Kasi ang tunay na negosyante, serbisyo sa kapwa. Ano po ang magawa mo na para magserbisyo ka sa kapwa na ang kapalit ng pera? Yun ang una mo, una isipan. Hindi pera agad. Kailangan serbisyo. Na tinuturo sa atin yung serbisyo dahil sa doon po papasok ang pera, kapatid sa pananampalatayang Islam. Na giyoto so Islam, lagid man so Quran, kabiyantog iyan na so manga negosyante. Ino ka ini pkhamamalaan i kapnegosyo a ska i biyantog o Allah sa Quran ago biyantog o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ahallallahul bay'. Tig o Allah Ta'ala, "Fa idha qudiyatis salah fantashiru fil ard." Makasambayang kano na paraparak kano ko liyawaw o lopa. Na ploloba niyo so rizki. Na aya magaan a kakakowa nga sii ko rizki, na mbaloy ka negosyante ka. Anda dn i kapaklik o negosyo ngka na miyamilyonaryo ka dn. Anda dn i kamaklik so negosyo ngka. Na sigurado dn a o pure ka negosyante na peklik so negosyo ngka. Ogaid na opama ka na ba ka pure a negosyante, na di peklik ka, giya aya maona rka na bokal. Na basta maona rka na bokal, katika, tonaa i galebek ka ri, ana da kiya tig a galebek ka na kapamondi-pondi sa dagangan. Kailangan na o ba tig a kapamondi-pondi. Kailangan na kaya tig iyan a pndagang ko na saya ko sa manga vendors oto. Na ipkhamamala ka a ginawa nga, di nga dagang sa vendors. No! Kailangan ipagmamalaki mo kahit vendors kasi yayaman ka diyan. Darating ng panahon, yayaman ka diyan sa vendors yan. Maniwala ka sa akin. Simula ka ng konti, palaki ng palaki, hanggang maabot ka ng ano. Tingnan mo yung mga kapatid natin, yung mga Maranao na mayayaman. Ano ang dating nila pagdating sa Manila? Puro tambay. Pero binago nila ang kanilang ugali, so mayaman sila. Napakadali mayaman. Aloy ka sa lolot ka kawasa. A miyakamigo sa Manila. Na aya pakasal iyan na tambay. Ogaid na miyawa sa giyangkoto a katambay, na milako-lako, odi na kowan, na giyoto di miyakala so tamok iyan. Na miyaosar iyan so aya maana niyan. Giyoto i so kandagang na bantogan, kena o ba paawing. Na lagid so Maranao na bali na paawing. Ado, miyakowa ko ki adiman ka, miyalima ko na pndagadagan ko sa, di ka na tig iyan miyakowa adiman. Allahu Akbar. So bantogan ka na biyaloy ngka a paawing. Na so paawing na, aya ngka da baloya, aya ngka biyaloy a bantogan, antonaa i paawing? Na aya miyakalala a paawing o taw, a miyakalala a mawag, na o ba ka di makapangotang sa da ba nga imbayad. O ba ka makapamangni sa aya maana niyan na taw. Ka giyoto i miyakalala a paawing a giyangkoto a pemalad ka sii ko manga taw, pengotang ka sa di ngka mbayadan. Na go poon ka di matao maningkawiyagan na sigurado den a kisampay ka sa kapamangni, kapamalad, na ko kergenan ka sii ko kawiyagoyag ka. Ka pira-pira i manga alim imanto a kargnan. Pira-pira i manga professional a kargnan. Pira-pira i taw a kargnan. Kagiya, aya pipikir niyan na ibarat na miyagiskwela na piklasan iyan na criminology, na da ma-approve, na di den pelogat. Ka di ko bo tig iyan ka polis. O di na, di ba na, kowan. Na di niyan, na di niyan penggalebek sa giyangkoto. Na lagid oto mambo. Madakel a miyanga ulama na kargnan a giya bo i kataw niyan kikowan iyan sa kawiyagan iyan na missionary, na da imanto kap-missionary. O di na pemangendao sa madrasa. Na madrasa na pira di sokay ngka on. Aya bo sokay ngka on na 3,000 na petoon reka oto ago so pamilya ngka oto a 3,000, ipsokay reka o madrasa. Na anda pen pekowa giyangkoto a ipsokay reka na sii pekowa ko manga roroni a padagang. A di itimoon na ipsokay reka no. Na giyoto, na o matao ka ndagang, na miyaped ka ko taw, aya maana niyan na pagop sii ko ingd, ilay man a pasogan o langon ta, ka kena si Sheikh Samsuddin Alamada. Sa kena tig iyan a tig iyan ko di ko pamangendao na, ay, na tig iyan, pekisokay rekami na. Boko tig iyan dagang na, sokay pangalak na tig iyan i pera na, sokay lang so manga ustad akn. Kagiya padagang. Lagid a giyoto a pagari tano a si Sheikh, tapen i manga dayo, kiyalipatan a ngaran iyan. Sheikh Papaladin. Na padagang, na pesokay niyan so manga goro niyan. San saya maana niyan na opama ko di ndagang, na ped a pon ta. Wad dalilu qawluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu. Na miyakagoma so saolan na tonaa ka da tano sokay a giyangkai a modir tano. Di ko mamangdawa, bo sokay akn na 70 ko saolan. Na miyakagoma so sokay na, tonaa da tano sokay a giyangkai a kowan. Subhanallah. Kena bo oto marata, kena ba marata. Aya oto pinakaimportante a osapan tano na andamanaya i kapakalak i perak. Ka angka maped ko pegogop sii ko manga taw a makikinanglan sa perak, mada ka ko seka i pegogopan. Di ba? Malinaw po. Na giyoto i tig iyan a, "Qum bil bay' ala kulli shakhs." Kailangan a tig iyan na aya kandagadagang na so langowan o pkhailay ngka a manga taw na ino kailangan na masosoki ka, ka siran i manga customer ka. Di ba? Siran i manga customer. Na ino man siya kini angkowan, Awad Al-Qarni, o, si Awad Al-Qarni. Na aya bo inikambilyonaryo niyan na giyangkoto a libro niyan na Don't Be Sad. Don't Be Sad. Inisorat iyan a giyangkoto a kitab iyan a Don't Be Sad, na ini-translate sa English. Apo, langon a basa, na pipasa niyan, na ini-print a anini ba na Darussalam Maktab na, pira i pkhakita iyan sa giyangkoto a libro niyan. Miyakalala, milyon-milyon. Apo ka ngona. Lagid mo, antonaa i maantang ka a manggalbk ka o professional ka odi na ulama ka a manggalbk ka mambo a mi-endorse ka sii ko manga taw. A giyoto i pmamikiran nga sa tharoon ka sa giyangkoto a maana niyan. Giyoto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sogoan rktano o agama tano a agama Islam a giyangkoto a kapakala tano i pirak. Na so kapakala ka i pirak na dipindi anan ko di ngka pagintaw. Basta nggalbkn ka, na tabiya bo sa kabaya o Allah na miyakala ka i pirak. Na o di ngka nggalbka, na di ka mapakala i pirak. Na ino oto kailangan so kala i pirak, ka kagiya miyakalbolbod so kapagintaw igira man oto adn a pirak ka. Na igira da a pirak ka, na tito ka dn a karargnan, ka sii ka bo matataman sangkoto a darpa a katatagoan rka. So pamangnin tano ko Allah, alakan o Allahu Ta'ala so manga poso tano. Na makala tano i pirak, ka an tano pakabgay sa zakat, an tano di makapnanay haji, an tano di makapamagomra. Pikiran nga man pagari ko bo ba akn, da ka pn matay, na pkinjoy ngka so kaoyagoyag ka sa Makkah ago sa Madinah. Na ba an pn a lagid anan a mapiya psongowan. Congratulations sii ko manga bangsa tano a oman Ramadan na mamagomra siran. Congratulations sii ko manga bangsa tano a oman December odi na olan-olan na di siran mamagomra. Congratulations sii ko manga bangsa tano a oman Hajj na di siran mnanay haji. Na antonaa i sabap? Na kagiya adn a manga pirak iran. Adn a manga pirak iran. Ka o da a pirak, na di ka makapnay haji. Na lagid anan pagari ko. Salimbtad ka, mag-change of attitude. Aya kapakaapas, aya kapakapirak na al-imanu nisf. Kailangan na tngkdn ka sa ginawa ngka a pakapirak ka. Ikadowa na, wal amalu nisfun. Pnggalbkn ka a giyangkoto a kapakapirak ka. Na after that, 5 years, na sabap sa pinggalbk ka, na antonaa i po, aya di ngka i-connection a manga taw, na so manga ulama, ka angkai iran kapamolai sa paratiyaya. Na mada ka sii ko manga ulama, na sii ka pn so manga padagang, ka angkai iran mapangndao sa kapakapirak ka. Na oriyan iyan na pangndao angka so manga taw, ka omig so Allah na miyakapirak ka. Balasan kano o Allah sa madakl a mapiya o kapamakin'ga niyo rakn sii sa giyangkaya maana niyan na osayan tano a mapontok a manga bangnsa, manga lolot, manga ginawai. Salam rkano langolangon a di mbantay sa giyangkaya live tano, omig so Allah subhanahu wa ta'ala. Sa balabalasan kano o Allah sa mapiya. Salam rkano sa langon a manga ginawai, manga idol a di mbantay sa giyangkaya live tano. Salam ki Sheikh ay Haji Sunaya LM. Sheikh, aya di kereg na mama, na mamispag. Oto. Oto, oto, tig iyan oto. Anda ka kaliyan. Salam ki Haji Aisa Gunti. Masha Allah, tabarakallah. Si MD Jan James. Si Nurjana Makatimbel. O, si Lee Ams. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam ki Haji Sofi Salam. Si Muhammad Sadat Sani. Go so langon o di mbantay sa giyangkaya live tano na salam, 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 salam rkano san. Yung kapatid natin, ano ba, si Drone Monte. Drone Monte, assalamu alaikum, Alim. Pwede po ba ilatag mo sa amin ang dalil? Anong dalil? Dalil, sabi niya. Anong dalil yan? Para sa tutob kanina. Antonaa i hokoman o katotob? Lagid a katotob akn. Antonaa i hokoman iyan? So katotob na palatandaan, toos. Di ba toos? Toos. Ba toos sa kamomuslimi. So katotob. Na aya maana problema, na salakaw so totob a Bangladesh, na salakaw so totob a Pakistan, na salakaw so totob a African, na salakaw so totob a Pinoy. Na anda on san i sonat on? Ba asar a kowan, kabtadan ka giyangkai a olo nga sa kowan, na totop dati ka sonat dn oto. Giyoto i pipikirn on. Giyoto. Yung ba? Yung mga tutob, iba-iba naman ang klase ng tutob. Yung mga pari, mayroon siya tutob na maliit. Yun, maliit na, yung lagay doon na sa taas, yung maliit na mga pari. Yung naman ang mga Arabo, sahal. Yung mga, ano, mga Afghanistan, pareho sa mga Hindia. Hindia na suot ng mga tablig na ganyan. Na pakita mo naman mga Buddhist, parehas yung Muslim at saka non-Muslim na sumusuot doon sa mga ano yun. So, walang dalil sa Quran at yung hadith na ang tutob ay sunnah. Wala na yun eh. Sabi niya, si Prophet Muhammad, na ang karamihan sa buhay niya na amama, sumusuot sa amama. Oway na kna ba niyan pitharo a so amama na sunnah. Kagiya so manga Quraysh, na di ditar siran mambo sa amama, malagid siran, kagiya oto i tradisyon iran na, malagid on so manga mushrik, ago so manga sahaba o Nabi, palaya siran di ditar sa kowan. Amama. O, so tig tano a turban oto. Oriyan iyan, aya toos sa Muslim, sa kababaloy ngka a Muslim na so kinggolalan ka ko lima a wakto. Giyoto i toos sa kamomuslim rka. Ago so ipngoraw ngka so salam ko lagid ka a Muslim. Na anda dn i kipangoraw ngka ko salam ko lagid ka a Muslim, na miyatndo ska na Muslim ka. Ka so Rasul ago so manga sahaba na di siran tidawa, na malagid siran san ditarn. Na aya bo mbidaan iran na pkhagiraw so Rasulullah, Allahu Akbar. Na pkhagiraw so manga mushrik a Hubalun Hubal. Aya iran bo pthawagn na so Hubal. Giyoto i kambidaan o Muslim ago so kapir. So, pman so katotob na tradisyon anan a dipindi ko kiyalayaman ka. Na sa kiyalayaman ka, o miyalayam ka totob, sakn a miyalayam ako totob, na toos sa aya maana niyan na kowan. Adn mambo di ngkalayam ka paginapay. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na miyakaoma on a sakataw a mama, makokorngang o abok iyan. Tig o Nabi a, ba da dn a miyatoon ka a salday a matanor ka giyangkai a abok ka. Kna ba tig o Nabi a, ba da miyatoon ka a totob a an ka matototob ka an mada giyangkai a kokorngang o abok ka. Ka kna ba toos sa sunnat so katotob. Di ba? Da ba niyan miyaaloy sa Qur'an a ba sunnat. Ogaid na tradisyon, na go ikadowa na mapiya a paparangayan o Muslim a igira kowan na tototob, igira so sa masjid. Di ba giyoto i mapiya a paparangayan a Muslim a tototob, a so mambo so totob a miyatndo a rk o Muslim. Di ba? Kna ba totob, kna ba san sa miyasamban ka totob na pisolot ka. Amay ka kowan a miyatotob, miyatoon ka totob na tatago on a cross. Di ba? Na tatago on a cross. Ito i, ano. Okay, malinaw po? Pag malinaw, o, salam rkano san. Antap niyan a pakaiza iyan san. Na so pn i kadir kano, pmagomra. Open po tayo, insha Allah. Ma'as-salama, fi amanillah, ilal liqa. Sompatan tano bo sii ko manga pd a gawii a di tano kapakatotoona sa giyangkai a live tano, pag-like niyo aya notif video. Pag-share niyo sii ko manga pagari tano, kan siran di makambantay. Pakalokalo na pakasakop siran sa ilmo, fi amanillah, ma'as-salama.